Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 8 htum hta na rai nga ai. Yuda masha ni hta salang rai nga ai Nikodimu mying ai Hparishe langai mi nga ai. Dai wa gaw shana e Yesu kaw sa nna, Rabai e, nang gaw Karai Kasang kaw nna du sa ai sara rai nga ai hpe anhte chye ga ai. Nang galaw ai lamik kumla ni gaw Karai Kasang n lawm yang, kadai mung n lu galaw nga ai, ngu nna tsun wu ai. Yesu gaw, Ngai nang hpe gaja wa teng teng tsun de ga, ntsa de na n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan mu lu na n rai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Bai Nikodimu gaw, Masha gaw aprat kaba sa yang, kanu a hkritung de bai shang nna shangai lu na a ni? ngu nna san wu yang, Yesu gaw, Ngai nang hpe gaja wa teng teng tsun de ga, hka hte wenyi e n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai. Hkum shan shangai ai gaw hkum shan, wenyi shangai ai gaw wenyi rai nga ai, ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, jet ai Karai Kasang a kasha byin tai lu na matu, anhte gaw hka hte joi hpra ai wenyi hta kalang mi bai shangai chyinghkai hkam la ra ai lam hpe, Yesu Hkristu gaw Hparishe langai mi rai nga ai Nikodimu hpe sharin shaga ai lam hpe, dai ni na kabu gara shiga hta anhte na la lu nga ga ai re. Hka hte joi hpra ai wenyi e n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai nga ai. Hkum shan shangai ai gaw hkum shan, wenyi shangai ai gaw wenyi rai nga ai lam hpe, Madu Yesu Hkristu gaw asan sha hkaw tsun da nu ai re. Dai ni na anhte a Hkristan nawku htung hta kashing kamun sakramentu hkam la ai lam gaw, hka hte joi hpra ai wenyi hta kalang mi bai shangai chyinghkai wa ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu a sharin shaga ai lam hpe hkan nang hkan sa nga ai lam mung rai nga ai. Kashing kamun hkam la ai a marang e, anhte gaw chyeju kumhpa law law hpe mung hkam la lu nga ga ai re. Anhte hkam la lu ai chyeju kumhpa ni hta anhte gaw npawt shut hpyit mara hta na lawt lu ai hta n-ga, tinang a shut hpyit mara mung raw dat ya hkrum nga ga ai. Sumsing mungdan a kashu kasha majing tai wa lu ai hte, Yesu Hkristu a hkumhkrang langai sha hta mungkan ting na Hkristan ni hte jawm pawng nga lu saga ai. Yesu Hkristu a nawku hpung hta mung jet ai hpung masha langai hku nna anhte hkam la lu nga ga ai re. Anhte a prat hta kashing kamun sakramentu a marang e npawt nhpang Hkristan prat hpe gawde la lu saga ai. Matut nna sakramentu ni hpe hkam la lu na ahkaw ahkang hte joi hpra ai wenyi a chyeju kumhpa ni hpe mung anhte hkam la lu nga ga ai re. Ndai lam ni gaw kashing kamun hkam la lu ai a marang e anhte lu la ai shaman chyeju ni rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kashing kamun hkam la ai shaloi, anhte tawn da ai kashing kamun ga shaka hpe myit dum nga let, nat Satan hte shi a masu hkalem ai lam ni yawng hpe kau da nna, Karai Kasang a jet ai sape ni byin tai lu hkra, shakut shaja sa wa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Amen.